Lɛunwan n wass-a, ay atmaten, ad t-id-nawi ɣef lweqt, zzman. Lweqt, nsemma-yas عمار أو دمار. ما معنى هذا الكلام؟ الوقت قد يكون عمارا وقد يكون دمارا. Nezmer ad d-nini ulac acu yesɛa bnadem di ddunit-is ɣlay, ɛlay, ɛziz, am lweqt, zzman, le temps, lweqt. فهو إما عمار وإما دمار. D yiwen lmuḍuɛ i yesɛan azal aṭas i tudert-nneɣ, di ddunit-nneɣ, xaṣṣatan di zzman-agi n wass-a. Ayɣer? Xaṭer مبددات الوقت، مضيعات الوقت كثيرة جدا. Ayen i ɣ-ittḍeyyiɛen lweqt-nneɣ aṭas. Kul yiwen deg-neɣ ad iwali imma iman-is, neɣ ad iwali wiyaḍ. La technologie telha, telha mliḥ. التكنولوجيا مهمة في حياة الإنسان، walakin asexdem-ines ya imma ibennu, ya imma yetthuddu, ya imma isdukul, ya imma ibeṭṭu, ya imma ittawi-d lehna, ittawi-d talwit, iferru tilufa, ya imma ittawi-d ccwal, ittawi-d lfitna, ittawi-d lexsara. Safi, la technologie telha, mi asexdem-ines, dagi ara d-inṭeq ccreɛ, ad d-yini ma yelha neɣ diri-t. Wass-agi, walit wigad yessexdamen, matalan, l'internet. Sshala, leḥsab yeshel. Bac ad iqqim yid-k, akked imawlan-is, akked imeddukal-is, akked tfamilt, ukada, balak cwiṭ kan dayen iḥar. Ama d argaz, ama d tameṭṭut, ama meẓẓi, ama meqqer. Bḥala bḥala. Dagi ad nsak بطريقة عامة. النبي عليه الصلاة والسلام yesɛa منهج من منهجه ما بال أقوام. Kul yiwen iẓer iman-is. Izmer lɛebd-agi ur nezmir ara ad iqqim akked yimdanen kra n ddqayeq, mi ma yeṭṭef l'internet, izmer ad iqqim 2 n sswayeɛ, 3, 4, 5, 6, 7, d lweḥc. Ikonekti 100%. Iruḥ, iɛǧeb-it lḥal, yufa iman-is. Ma tekfa la connexion, ilaq ad t-id-iḍebber, ma yella ulac le réseau neɣ ilaq, ẓram akk acu lmeḥnat i iḍerrun di lecɣal-agi. Safi, idan la technologie, est-ce que tettwaxdem ad ɣ-thudd neɣ ad ɣ-tebnu? Ayɣer ad ɣ-taker lweqt-nneɣ? Leɛmer-nneɣ iruḥ. أعمارنا سرقت، أوقاتنا بددت، ضيعت، دمرت. Am akken llan wigad iḥercen, ma sha Allah, ad issexdam la technologie akken ilaq. Wagi, أعطيه الصحة, a s-yini شكرا لك، لأنك وظفت، استثمرت التكنولوجيا في العمار لا في الدمار، فيما ينفع لا فيما يضر. Ma d-iniɣ fell-aɣ l'internet, neɣ ar tilivizyuwat, tilivizyuwat. Mačči yiwet am zik, yiwet. Yiwet n ṛṛadyu, yiwet n tilivizyu, tura, ya ḥasra. Mačči 50, mačči 70, mačči 100, mačči 200. Ma yella yeṭṭef akka télécommande gar ifassen-is, ad ilɛeb. Ur nhedder ara tura ɣef les effets secondaires. Ur d-ittɣimi la lmux la walu. Ma bqac disque dur, bqac, ha? Lmux yuɣal walu. D ayen i tettwalim, d ayen i nettwali. Même niveau. Nekkni ma nettzuxxu seg-wen. Ad nettzuxxu, ha? Mliḥ, ha? L'ancienne école. المدرسة القديمة. Hak. Xaṭer ur tesɛam ara kullec ɣlay. Win iqqaren i temɛemmert, yeḥfeḍ Leqran, yeḥfeḍ ssunna, win iɣran lɛulum nniḍen, ittkellef Ṛebbi, ittkellef allaɣ-is. Tura kulci, tamussni tuɣal di flash disque, tuɣal di disque dur, tuɣal di DVD, VCD, akk lecɣal-agi akk, ma d lmexx, illa man raḥima Ṛebbi, d ad d-iterwi. Ulac acu yetthuddun les cellules, lmexx, am lecɣal-agi. Ass kamel, tura ma yella yessexdem-it بطريقة علمية، بطريقة منهجية، scientifique, méthodique, normal. Ur d-nenni ara, neqqar أعطيهم الصحة. Ma d-nhedder f ḍahira, phénomène, ḍahira, d tawaɣit i d aɣ-yeḍran u d ayen qerriḥen. U d ayen d aɣ-qerriḥen akter, wigad d-issufɣen la technologie-agi, ssexdamen swaswa. Nekkni a ccuɛub lmustehlika-agi i d asufri. Lḥaḍara ssen-as. Nekkni mustahlik, c'est-à-dire, ma nniɣ-d awal-agi mačči d ahuddu, bɣiɣ ad ẓẓuɣ assirem, mačči d layas. Mi anda nehlek, ilaq ad nehder ɣef lehlak-nneɣ. Muqaddima yakk umi teslam awal-agi, bac ad nehder الوقت عمار أو دمار.